Full kontakt, finał 52. Uderzaj cały czas lewą ręką. Odsuń głowę, odsuń się od niego. Odsuń. Tak, uderzaj. Od środka. Od środka, tak? Tak jest. Trzymaj łokieć w sobie. Uderzaj rękami. Uderzaj, nie splicz. Uderzaj. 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 Tak jest. Uderzaj. Dobrze. Głowa na klatce cały czas. Tak, z boku, z boku. Dobrze. Uderzaj prawą ręką teraz. Prawą ręką uderzaj. Dobrze. Bardzo ładnie to robisz. Cały czas uderzaj ręką. Nic nie pchać. Do środka. Przygotuj uderzenie. Tak jest. Przygotuj. Dobrze. Uderzaj teraz. Uderzaj. Uderzaj od spodu. Uderzaj. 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 Z boku. Cały czas uderzaj. Uderzaj. Lewa ręka uderza cały czas. Cały czas lewa ręka uderza. Dobrze zrobiłeś. Uderzaj. Nie schodź z tego. Uderzaj. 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 Lewa ręka pracuje. Uderzaj lewą ręką. Dobrze. Uderzaj. Głową zblokuj tą rękę prawą. Głową zblokuj. Tak jest. Lewą ręką uderzasz. Uderzasz lewą ręką. Nie daj się wciągnąć na klatę. Tak jest. Uderzaj. Uderzaj. Cały czas uderzaj. Tak jest. Nie wchodź na niego, Marcin. Tak jest. Uderzaj. Uderzaj. Cały czas pędzluj. Dobrze, za głowę. Uderzaj. Czas. Jest, Marcin.